International Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award Search for a $1 Million Amazing Story 2026. Dito'y lagip di napalabas. Armida, anya ta kita sa onda ito eh. Nakarubot ka kinadamaleta kin bag mo? Panawan kayon. Ha? Saan? Saan ang punta na, Armida? Pudno. Kapot na nauma ako ni tikas tuyabiyag. Jakon maanusan ti agbiag ang marigrigat. Panawan na kami kada kitidungan, nakta. Kinapudno na Samuel. Idi pa ilaing akayat kayo na panawan. Si ka mismo tinakapaneknek. Ang nabayagan alimamisakken ka. Nabayagan nga saan ka nga ayeten? Nang runa ita tamay sakan nga inutil. Awanen ti serserbim tamay may santi sakam. Diyak na kayo ayatan ti pa naka-aksidente, Carmida. Nga nadung patidak na lang ang truck, tiros pasadak ng jeep. Iso mo na puko ko ti may isang sakat. Dinaktaktaken Samuel. Panawan kayon. Sumurot ako ni ti lalaki makaitid kanya kitinamay ken ragsak. No. Saan, Armida? Saan na kami panawan ka na giniduangan, nakta? Armida! Tingkay ng igan, papagayam, ket may salaing nga paset. Dito pagkasalitaan ni lagip tira palabas ni bagayam nga Samuel iti probinsya ti La Union. Nga dito iti napili nga best letter of the second week iti bulan ti January. Iti agtultuloy nga Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award Search for a $1 Million Amazing Story 2026. Babayan ka ni Reynaldo Rey Fiesta di Honolulu, Hawaii. Kaya ni programa tinga lagip tinapalabas iti Action Radio DCJ Silawag. Ni manong yung anemi na to Nemi Ruiz. Kaya madamdama inakto ituloy nga istorya kada kayo dito pagkasalitaan ni Samuel no apay nga napintas taiso tinapili nga best letter of the second week idi bulan ti January. Malamdama ituloy tayo itong istoryain dito nga pagkasalitaan ni Samuel papagayam. Takait kong ipalagip kada iti agdengdengeg agbibuya iti programa tayo nga lagip tinapalabas kada iti page ni paring Ray nga Ray Fiesta Sentenciador Award no madama kayong agbuy-buy dito paki-share paki-like kaya nag-follow kayo kuma iti page ni paring Ray kaya doon mo i-upload dito nga video iti YouTube channel iti YouTube channel ni paring Ray nga Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award. I-share yo ken i-like yo sa kay ag-subscribe no saan kay pa ka nag-subscribe. Kahit kung ipalagip kada kayo dagitay agakadakkel nga premyo nga baken dagiti winners tayo. Grand winner umawat iti 50,000 pesos. First runner up 30,000 pesos. Second runner-up, 20,000 pesos. Third runner-up, 10,000 pesos. Ken may isang special award. Nagdarakil, di ba? So, nga awisan kayo nagsurat. I-address yun iti email address mo tibiyang nemirwis@yahoo.com. Dagita isurat nyo agit true to life success story. Dagita pakasalitaan nyo nga ididamo ket nagkrigat ti panagbiag yo aging galim mong aw kayo ket nagbalagi success nga makuna ti nagtungpalan nyo. Mabagayami kaya tayo nga rin nga ituloy dato'y pakasalitaan ni Samuel iti La Union. Ituloy tayo nga ibasa. Saan nga rod nga naigawid ni Samuel ni Armida nga asawa na? Agsipod na talaga nga hindi pala saan pa nga nadisgrasya na Samuel ket adda kanon sa bali nga lalaki ti biyag ni Armida. Gapot di na maanusan tirigat. Ni Samuel ket makipaspasada lang ti jeep. Idintutad na duwangan nakdan. Nakalagita nga tiyempo ni June nga nauna ket adda idin iti senior high school. Idintuta ni may kadua ni Karen nga as anak da ket addan iti junior high school. Ket ida
na disgrasya ni Samuel kasi nangiganyo tayo ngayon baga na nga nagayatan ti panaka-aksidente ko na nga nadungpar ti dakkel truck da di paspasada na nga jeep. Iso nga napukaw na di dua ay may sangasaka na. Iso nga nagbalinan ng inutil ket pimanawen di asawa na. Kani di maamuan da June kin Karen nga pimanawen tinada kaslang naragsakan pwede ginagkapsat. Nagsipod ta awanin ti dakes nga asawa ken na dakes nga ina. Ngayon ti problema ita. Kasano nga doon ti biyagda. Kahit na graduar ton ti senior high school ni June ag college ton. Iso di bagay di ni Samuel kadakwada. Anak ko, saan tayo nga sumuko? Saan tayo nga sumuko? Tapno di kasta kat may kang kayo tinaranya ka masakbayan. Kaya makaslasaan da nga mamati. E din ta sambatan nga makapagtrabaho, di matan makapagpasada iti jeep. Tinapasamak gagayom nga kapsat. Kahit adda ina ni Samuel nga pension kanadamat ornong na siguro, ken timulong na to ina ni Samuel. Tapno kasta kat adda pagpuunan ni Samuel nga agpikari. Yan. May masamod lang nga sakan at napukaw, di kad kabailan na iti agtarakan iti baboy. Dimteng ti swerte katakwada ket idi sakbay nga agat sumregan ni June iti college isumeten iti panaglako da iti baboy. Kadayay saan na pulos nga nagsardeng di kiti duwa nga kabsat iti panagbasa da gapungarod iti panagpigari ni Samuel kagayam kinabsat. So nga tuloy-tuloy da jay. Aking gasa nga napuputan ti panaglabas ti panawan agraduaren ni June kadada pa yung trabaho na si marunong nga naggraduar ni Karen kadada pa ten trabaho na aking gang iti may sangal daw natugtog tiri daw ti balay da Samuel ket napan na inlukan. Armida? Sika? When siyak Samuel nagsabliak ta kayat ko ti dumawat iti pamakawan nyo kanyak. Sabi ko matama pakawandak sakbay apo mo sayak. Dinaramid ni Samuel ket nangala iti pangiluganan na kini Armida tapno may ospital daytoy. Idaddan iti ospital iti panagsarita dawan ni ngagasawa. Already na kung ano pa ospital, Samuel. Tikid kidawe ket di pa makawan nyo. Kasapulan ka, Armida. Isugan na skin nga biyak ka pa eh. Tadi mo ka di kayat nga masulnitam na kita nagkurangam kaniya. Kaya nagkurangam ka na kita anak na. Kaya't ko na Samuel. Basta may kanak itigot na Hawaii. Napagraduar ko nagididungan nakta. Di lang mamin ano. Kalag-aasawa na doon. Kat panawan na doon. Kat gabutan nagsublikan. Adda ka nakaduwa. Oh, agyaman ak Samuel. Nakaimimbag ka unay. Nakapudpud no unay day taayat mo kanya. Saan idi nga kanunungan da June kini Karen tinaramid ti amada. Ngem naawatan naman tayong idi impaawat ni Samuel kadakwada. Agasawa kayon ton ket panawan dakton. Iso ako na maragsakan nak ta nagsublin tinayo ket di pa nagsublin na addan tumeten kaduhak. Sa anak tong ngagmaymaysa no panawan dak wen makiasawa kayon no diket dahami kini mamangyo nanangyo itagtultuloy ngagtakta ko nay iti tong palbihag. Ket kasta nga rod tinapasamak papagayam. Nagkaduan nakiasawan di kiti agkabsat ket dududuadan da Samuel kani Armida ket no mampay kasjay tinaramid ni Armida na dagsen nga basol ngem si papakawan ni Samuel ken kuana ket intuloy dan iti nagden na nga naragsak ako nada. Kahit nga sawan, nagtungpal matlaeng nga naragsak na iti duha. Oray mampay no duduadan nga magpimpinatag dalat.
Dito nga ron, papagayam, ti pagkasalitaan ni Samuel, katingay nang ganitay nga drama portion, ti dato'y video tayo, kat ni Mami Merlin Pascual Ruiz, tinangakem nga Armida. Inakam comment, ti akem nga Samuel. Kung makadak na ron ng papagayam, aging gat sa balin tumanin nga video, ngayon kam ipabuya kada kayo. Iti programa tayo nga lagip tinapalabas, iti DCJC Action Radio Lawang, ken iti page di Paring Ray, nga Ray Fiesta Sentensiador Award, ken iti YouTube channel na Ray Fiesta, wano Reynaldo Ray Fiesta Sentensiador Award, papagayam ni. Imanong yung anime dito yung Nemi Ruiz. Thank you for watching.